gia KMPDU kilikia banyagitari Kenya rekoba gekobeka okobwatana kwa bene amone serikali elio gotugutera are umugiro yo nyarire koba gokogendera gwetania matuko 53 amaya chisese tuchabona botoko ya chaka kurwase county ya Kisii nene kurwase bunge ya South Mugirango asaba bwatani bekyombe kemo keyenga self-help group banyere koba gweso kena kwemurungania gati ya oyomo obo kwanga goa kanesira osama kabesa yenyerete kobaga koewa amone kyombe kyo korengana nabatene bekyombe kyo nigo banyere koba kwene kyo boba bwabo buna omonto yotari go chikobaga gwakana magigano nya barabwo ekobekengane yo asekigambero gia etago ase omonyasiro yenyerete kobaga kuri irengana nyere koba gwakana chibese chishiringe milioni yemo asemetinye bere yenyere kobaga gwetano nya nabo nigo ataranyere koba gago ikirania eire ya sibono banyere koba bakoboria serikali gwesona rine konekia buna omonto yenyere kobaga kubekwa biara na boigogo akana esira gusama kabeso ayanyere to kobago saba kurwa sekyombe kyo buna elon ngago tomonye muri kito Mildred Momanyi abanyakyombe bas iyenga self-help group korwa ase bunge ya South Mugirango nigo barebirero maiga yo munyakonda oyomo kwanga gwakana ebesaka besete ekyombe kyo korwa omwaka bwekiri bubere na 2022 ekyo cyarenge kishiringi emilioni eyemo nengana bayigetie ase kigambero getago ase omunyakondo yo alieteira yogo cyakubakana ase gekakyemetenyi ebere yarenge bosyo ase kolende gwekirabono iga atanya gwakana kende gyonsi kolengana barbo buna omunyakirogo bwekyombe kyo akoerera pesa cheito cyarenge milioni korweryo okorire nakyo omwaka nemetyenye 5 tanya gutwana one faida akaji akatosoera ngatwachire bwoye twachire kutameche ebintu na into ntochieti bwoye ngatwairire ebintu bye 1500 ntoire tibintu byaye nande ntochieti bwoye akatosoera goche ekoti twachire mpaka ekoti kegambero kya mobwire ochire no mwati vogeti oye o twaigwana niratu akane chibesa first payment yari go twakana 830 eyarengo mutienyoga tato tarehe 30 tatwa mutienyoga na tarehe 30 ari go twakana 400,000 tanya go twa mutienyoga tano twa ari go twa 900,000 tanya go twa mbaka bono iga ekero twa egu chiopsonea ikananda atolikira masakara goche koti okoteba nga tomotigemetie nyebere nge county government ngo mwakanere chibesa abanyakyombe abo nigo batebire enga kyomunyakondo yo arenge kuba kabesa ebese yo erata batebetie buna nigara chikuganya akanwene county ya Kisii hase bono bali noboro obonene asomunyakondo yo utaikirania eira yo gwakana sakurra meko tabanga besa tara county government ya Kisii ntwekara chitaka bori chibesa kurwa sekyombe geito tata ni county government ya ngo chokorre gasi county mwakana meutu akana chibesa ni chiabangi naba kotu bakore ibarua muna mochibe chire gase koti ko bachara wetenga tobaraye toire chibesa tukari kaita bangangwa kana ri chibesa chekiombe echi abogorite milioni ya matanya kubere faita nonya kana mane faito mwako mogima asa atebetenga tare tukuchakira tare sa mpaka tare 10 March ngwa kana arenge 830 togocho mutinyo kana kana singe 400 mutinyo gatano tukwanire gwasinge 900 ngakichigo toka korende ndikyo kumingeringa goikaboniga besa ndite yanya korunonye bono nigo bale nobwo babuna omunyakondo yo nigara baiseko batabakana ase basabire serikali wasonania na kubakonya ekiagera abanyakyomba abo nigo bale abokonyora ogoke bono inkikere tokore twari gosaba serikali yaiteto konye abangina nabagaka banyore chibesa chiabo egere buna babegete kyombe kiagera nkibwate certificate nkibwate every material keria serikali etagete batwa chibesa echi nande ntomanyete nga ekoti yaiteko kora esekene batwa chibesa echi twabanyene esenchera yobuya ntonya kotebi kubuna barayinga into twalire chibesa golipotelia egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi.